Cavisteach an Clitter agus an méid sin dianta na Tipperary marsta gimmert ó hebh na láimh deise go sinna fiachan na machar na barc. Cavisteach Buaicphointí acu agus Cathal Englishach Conor Martin. Dó héan mar a Jeremy Láidir nach a siúd agus is smailish a bheith i gimmert a gcuine an Clare is léir. Steach a láirstí tá sé seo go despa seo Jack O'Neill inis. Buaicphointí a siúd lecha nuas again gosintas a nach an brise tóca ge Collins gemachtó an gúil ach an méid sin ráite bhfuil an bhartíanta ge tá go dain. Collins a ríist a dul féin an Clitter diantar austra fada ge fear chlúin lára agus tá bearn an isinsa ag Jack O'Neill agus fear rain nach kill na móna nó Cluiche chin bhí ceartta mará a chur san Harris a drasnán. Gafa fada. Briste nuas agus an tális an glár gribh brise agus spás an éanacht an son. Agus a gemaachta se cosan ordinis Ryan and son Adam Ryan trastan sagri Jack O'Neill ní héan eile sé sin. Machan so agus Buaicphointí go díal an son agus an Clare is a dolisteach James Organ na cuine ver fasa hút déananig an paintin ganó. Nis ní an aire team golóir O'Neill a ríist agus buinteach a sidí leis an bloc amach. Buaicphointí siar agus sin painte áling ar fad o ge Hegarty on Emmert. Chance Rish chun é chur á. Buaicphointí garid nis marstin in a bhean chunne lei sin agus tá sin an Donoghue. Church Cola Ghoit son. Sure, an a bhótún an a chlárínig ní raibh siad agracha in éar chur do cearcumíocht na fearó Lárna Park ar an lína son os a chórach ní raibhéine in aice leis agus sír sin. Voor Tipperary 3 choelen Láidir nach an gine tá ceann fachta hana hennig Cathal English in is agus tá bhartíanta go siúd chéad féinte nach chuir tucha second. Caile takeíocht English á halárach gafaní sa éidir sir. Joe Eagerinis, gléach fachta ge Joe Chomakina agus an Council Shota go Hurling get Paddy McCormack. Nis the Tipperary game two on Spórt Conor Martin. Cúig féidir a seascó an gúil agus tá ráir ta scór na fachta nisicá. Joe Egan, tunnach ar nach beag a siúd leis a chósaí agus a réist módíireach ord an Northern bouta sa le Paddy McCormack, Buaicphointí go deasige, Cathal English, fíle chama ige Cathal, Mark O'Hogant agus Pointe le Chlárú. An ríis an líróid topic díireach. Pasteach go dtí Jack O'Neill. Fanna talún agus slachta ag deasansan agus an fear Lár Parkinis a gháilchan cín fear bhaile agus tá Pointe bra. Cluiche dan as críochna ag Costello. Isteach a Joe McCormack. Umrascá tá sé Buaicphointí go díal ar fad ag Paddy McCormack an trasnán tá Bertown ó sin a Donoghue. Tócan sa ag boys. Feidir na sprice agus tá siad sásta tí go an glíán hawl Pointe Braga Sean Boyce. Tá sé anna chóram. Chá féinte sa bhreis ag na Tipperary deisian sa agus bid é organ a réist agus tá ceann eile feachta go fearr chóir a finne. An chiadaítheach trí cín Buaicphointí ó hinneá steach an sáid an nún saí agus tóca ge sin á Donoghue. An chaisíocht go má a crathú an Spáis agus tá cruinnis go má chuma. Dara McCarthy istig a fehebh le brise má hagan. Agus tucaigh beidir ó sin á Donoghue a réis chun tosagan san ar Gunning. Gunning a clé leis a gúdam stretch ach a réis cin áling ar fada ge Donoghue a gáardach an Clitter agus a gaimsiú na sprice. Nis McMahon tá organ taobh leis. Se chuoine organ a bhfuil an seans leit a McMahon a taring trust an chúil. Tá Harry an Éanar blokáta go díalig an Horgan. Harry a réist. Sian sagani organ. Ober den scohan son again Jim Ryan. Cluiche son réiteoir. Fred Hegarty a fuair puck éirice. Níos tuisce sa bheachta sa gcuine fortláirige. Se ceann fíorthachtach. Agus táige. Fred Hegarty. Díreach sa cóine in áiríre ní raibh seans dá leid ag an cúil bara mar. Nuair a bhúlann tú ag Éad dalamh a hán cahanis. Buaicphointí chun cín again McCormack. Conor Martin. Duine gach taobh. Agus sár chosainte be Gunning a bhí an son. An Gunadóir an Glár. Ach, a bhfuil puck éirice brontaige. Seach nó matí caite sa tarna le. Agus sin puck éirice don Gaedsco. Isteach sa líontán, istigh sa cóine agus a ríis go súil leis an puck éirice eile ní raibh seans dá leiad.
Buaicphointí an sa. Gearsteach ige trast an chúil sídí teachtamach. Chance ige Carl English. Bhí siad a glúine de hasise ár agus líana bhróig. Tá cúil fachtaige. Loftus. Dra cheann mátá. Glantaige Jim Ryanatha anna bhórla fiscin agus glanta go háling ar fadaige. Buaicphointí ige Jamie Ormond. Chur sé ceann am ó. Jamie Ormond treis raci anamh ó tháinig sé isteach. Paddy McCormick ile trí bheirt agus an slitar ile I dtír na cúlaí. The Huckrick sé in the master gúlathe. Bhí fearsa bhréisicáir feag tréimh sé ach sé críoch agus dtír na mart. Ná go bhfuil Brendan Cummins treis Tipperary istiúra a ríist chun na glóide a gúige mún. Is siad na Tipperary Curé na mún FIFA a Gréibh O'Neill.com agus mar a deireadh an tríú craibh is fithe buaiteachá ag bara an rolla an óra inis. Sálam Lórí a deir Tim Murphy agus omláin an chirt sa méid sin aige an tríú craibh is fithe ag Esta Tipperary